Awe tardi tin un kombersashon tumando lugá riba e tópiko aki. Mi no ta den e reunion aki. Si el a tuma lugar e ora ei mi ta kere ku e ta algu ku probablemente ta purba yega na otro, pero atrobe manera mi bisa mi no ta parti di e reunion aki ke men pa duna komentario riba dje. I ya esei tabata e obhetivo di e karta di señora Misha Raymond i Na e momento aki ya nos ta wardando riba e resultado di e reunion ku tumando lugá awe tardi. Ami no ta ta parti di ningun reunion, ke men hopi difisil pa mi komentá riba esaki i si tin algu ku anan ke disidí riba dje apart, ami no sa, mester papia ku nan e ora ei. E parlamento tin su prosedura, pero na mesun momento tambe e inisiatiefnemersnan Tin interes pa e lei wòrdu tratá? I señor Beliz su desishon òf su pensamentu, su opinion ta keda mesun kos manera último biaha? Bon, mi desishon ta hopi klaro, mi ta kere. Mi desishon ta klaro. Mi ta kere mas vosiferá esei, mas mas skibi riba esei, mas sali den rueda di prensa riba esei. Esei nunka no ta bai kambia. Ke men pueblo sa esei. Manera ta bisa una des waar een wil is, is een weg. Bo mester por por logra esaki y ya mi ta mi ta spera cu den bon manera ta bisa den bon consulta esey esey ta worde realisa tambe. Mi ta homber di principio di conviccionnan y mi punto ta claro y mi ta keda para cu mi ta contra di e locual ta e ley aki.